Главное, Вырӑс чӗлхи тата Александр Пушкин поэт ҫуралнӑ кунӗ ҫывхарать. Ҫавна май Шупашкарта илемлӗ сӑмахӑн пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Чӗлхеҫӗсен уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче ӑслӑлӑх ҫыннисем, преподавательсемпе сӑвӑ вулама юратакансем пухӑнчӗҫ. Студентсем ҫырас тата сӑвӑ вулас ӑсталӑхпа паллаштарчӗҫ. Ӑслӑлӑхпа практика конференцине, видеопрезентацине, ӳнер ӑсталӑхне, илемлӗ вулакансен конкурсне хутшӑнчӗҫ. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, фестиваль чӗлхене аталантарма пулӑшӗ. Сочиненисен конкурсне ирттерӗпӗр, ташӑсен конкурсне, юрӑҫсен конкурсне, наука енӗпе кам вырӑс чӗлхипе малалла аталанасшӑн пӗтӗмпех ҫак фестивале хутшӑнма пултараҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурссем, жюри ӗҫлет. Конкурссене ҫӗнтерекенсене вара общественниксем хӑйсен енӗпе питӗ чаплӑ парнесем параҫҫӗ. Чӑваш Енре фестиваль пӗрремӗш хут пулчӗ. Ырӑ пуҫарӑва йӗркелӳҫӗсем кашни ҫулах ирттерме палӑртрӗҫ. Кунта республикӑри пур ҫамрӑка та хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакан кашни ҫын хӑйӗн пултарулӑхне ҫак фестивальте кӑтартма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов.